Witam bardzo serdecznie. Dzisiaj jest wtorek, 11 dzień października 2022 roku. Imieniny obchodzą Placyda i Probus. W Gdańsku mamy 13 stopni Celsjusza, przeważnie jest słonecznie, blok BTC numer 758157, cena KNG 209 USDT, cena cash 399 KNG, co oznacza, że jeden cash, jeden udział warty jest w Kandze prawie 4200 zł, a to znowuż oznacza, że Kanga wyceniana jest na dzisiaj na 104 miliony złotych. To jest kwadrans z Kangą numer 118. Proszę dajcie znać, jak nas widać, jak nas słychać i skąd nas oglądacie. Czołem Łukasz. Cześć Sławku. Łukasz, kto wymyślił puszkę? Puszkin? Dobrze, radziecki naukowiec Puszkin. Tak jest. To jest dowcip mojej żony, poprosiła, żebym tutaj kiedyś go przytoczył, więc właśnie to czynię. A ty teraz, Łukasz, powiedz, co takiego dzieje się na rynku. Tak, oczywiście to nie jest porada inwestycyjna, także wszystko, co tu mówimy, to jest raczej z przymrużeniem oka i dzielimy się po prostu tym, o czym myślimy, ale tak, na rynkach dzieje się dużo. Ja muszę powiedzieć, że czytałem kilka analiz, przygotowując się do dzisiejszego kwadransu. Myślę, że jeszcze do tego wrócimy, ale generalnie wyczekiwania na rynku są olbrzymie, napięcie jest bardzo duże i mówi się o tym, że w ciągu najbliższych kilkunastu, kilkudziesięciu dni będziemy mieli do czynienia z największą zmiennością Bitcoina od bardzo dawna. Nikt nie chce powiedzieć, czy pójdzie do góry, czy pójdzie na dół, ale wszyscy mówią, że naprawdę wszystko jest tak napięte bardzo mocno i jak pęknie, to będzie się działo. Aktualna cena Bitcoina to jest troszeczkę poniżej $19 100. To tak jak przygotowywałem się na tą analizę i generalnie można powiedzieć, że te stare, przestarzałe rynki, czyli klasyczna giełda, troszkę cały czas negatywnie wpływa na cenę Bitcoina. Tutaj nie mamy dobrych wiadomości. Standard & Poor's 500 ma poziom taki jak w maju 2020. Generalnie nastroje są raczej... Honorowe. Tak, mało szampanów się otwiera w tej chwili. Ważne, byki obroniły nasze czerwcowe dołki, czyli nie spadliśmy poniżej tych dołków, bardzo dobrze. No ale te 18 000 cały czas wisi. Jeżeli coś się tam stanie złego, jeżeli faktycznie ta zmienność ma wzrosnąć i poleci cena w dół, to naprawdę możemy zobaczyć dużo krwi na wykresach. Tutaj 18, 17, 13, 9. Niektórzy mówią nawet o 9, to jest w ogóle zadziwiające, ale z drugiej strony nie brak też takich głosów, choć są one zdecydowanie w mniejszości, mówiące o pójściu do góry. Mnie to zawsze zastanawia, bo wydaje mi się, że jak wszyscy mówią, że spadnie, to znaczy, że wzrośnie. Więc może, ale to nie jest porada inwestycyjna, podkreślam. Co do Ethereum, tutaj jest troszeczkę gorzej. Mamy cenę $1280 około. Jesteśmy cały czas poniżej tej 20-dniowej średniej kroczącej i to tak znacząco. No, niedźwiedzie chcą ściągnąć cenę poniżej 1220. No i może im się to udać, bo ma wskaźniki RSI jest faktycznie cały czas negatywny. Więc Co to jest wskaźnik RSI? To chyba musielibyśmy zrobić osobny kwadrans na temat wskaźników, ale no powiedzmy, że on pokazuje siłę rynku. Tak, w skrócie i no jest ujemny, czyli pokazuje, że rynek jest słaby. Raczej sprzedaż jest silniejsza, ludzie chcą bardziej sprzedawać. No i jak przebijemy te 1220, cena spadnie poniżej 1220, to faktycznie może być to sygnał do dalszych spadków, ale znowu pojedyncze głosy mówią o 1400, 1450 jako takich celach faktycznie krótkoterminowych, które mogą się pojawić. Także rynek na razie nie jest optymistyczny, ale jeśli mogę jeszcze chwilkę pociągnąć ten temat, mamy taki bardzo ciekawy taki rysunek, znalazłem w sieci, w którym jest to pokazywane fale czy etapy, cykle Bitcoina. Tak, to jest właśnie ten rysunek. I zwróćcie uwagę, ale zanim omówię to jeszcze zachęcam wszystkich do subskrypcji naszego kanału. Kliknijcie. O tym będziemy zaraz mówić, ale tak, dobra. Żeby zasubskrybować, żeby mieć pewne informacje. Jeszcze raz poproszę ten obraz. Zobaczcie,
mieliśmy wzrosty, potem długo spadek, potem pewna konsolidacja i znowu wzrosty, więc my w tej chwili jesteśmy prawdopodobnie w końcówce tego rynku niedźwiedziego. Wcześniejsze spadki były o 50%, o 33%. Teraz wydaje się, że te 25% i jest możliwe, że to będzie koniec. Ale zwróć uwagę na długość dni tych czerwonych okresów, że w tym pierwszym okresie to było 679, tak, w tym drugim 475, że to jest skracać ten okres. I skraca się zarówno okres, czas, jak długo jest ten rynek niedźwiedzi, jak i spadek, tak, o ile spadnie. Na początku jednego cyklu było to 51% był spadek, potem 33%. Wydaje się, że te 25% może być w tej chwili tą granicą. No, Zobaczymy. Tak, ale wygląda to ciekawie. Takie rysunki zawsze działają pozytywnie na nasze mózgi, bo my zawsze doszukujemy się pewnych wzorców. A kiedy jest halving? Przypomnij mi, czy to jest... Jeszcze trochę nam zostało. Nie pamiętam ile dni dokładnie, ale jeszcze trochę nam zostało. No powinien ten halving być... Bo jakby na tym wykresie, który pokazałeś przed chwilą, było pokazane, że ten wzrost następuje jako już dyskonto halvingu. To też jest ciekawe. No. A z drugiej strony, patrząc na te cykle, jeszcze możemy porozmawiać choćby o hash rate. No właśnie. To jest w ogóle niesamowite, bo cena Bitcoina taka niska, ceny energii tak rosną, a kurczę, mamy największy hash rate na sieci Bitcoina ever, tak? ATH. No właśnie, albo może wiedzieć jedną rzecz, czy górnicy Ethereum mogli przekonfigurować swoje koparki tak, żeby kopały na BTC? Mogli, ale to jest nieefektywne. To znaczy moc obliczeniowa kart graficznych teoretycznie można kopać, oczywiście nawet na procesorze można kopać, ale ta wydajność z kilowatogodziny będzie bardzo mała i nieopłacalna. No właśnie, czyli jeżeli ktoś kopał na Ethereum, to tak naprawdę powinien przejść na Ethereum Classic, na ETHW i tak dalej, bo przechodzenie na Bitcoina było niezasadne. I czy to oznacza, że możemy wyciągnąć taki wniosek, że pojawia się coraz więcej górników nowych, albo ci górnicy, którzy funkcjonują na rynku, decydują się ponosić kolejne inwestycje, żeby wydobywać Bitcoina? Czy taki wniosek byś wyciągnął? No, ja bym wyciągnął wniosek taki, że duzi gracze wiedzą coś więcej niż my. To znaczy oni wiedzą, że mogą teraz na prąd odroczyć sobie płatność i zapłacą może na przykład za pół roku i wtedy dopiero sprzedadzą Bitcoina, a jak on będzie kosztował nie $20,000, a na przykład $120,000, nie? To tak może być. Te wzrosty tego hash rate'a są faktycznie olbrzymie i właśnie staram się zerknąć, bo miałem wypisane przyczyny, dlaczego ten hash rate rośnie. No i z jednej strony takie 3 przyczyny znalazłem. Czy masz może pomysł na jakąś jedną z nich? No ja bym powiedział, że to, co powiedziałeś wcześniej, to znaczy jest jakaś grupa interesu, zaznaczam, że to musi być grupa interesu, nie pojedyncze kopalnie, tylko ludzie, którzy dzierżą siłę tutaj polityczną i oni wiedzą, że wydarzy się coś niezwykłego dla tego świata i kumulują bitcoiny. To jest moja prywatna opinia. Jest to bardzo możliwe. Na pewno wiemy, że ceny koparek spadają. Okay. Czyli mamy bardzo niskie ceny w tej chwili koparek, co może świadczyć, i to jest dobry moment do zakupu takiej koparki. Mamy też, o dziwo, taką fundamentalną rzecz. Coraz więcej krajów staje się przyjaznych krypto. W coraz większej ilości krajów krypto jest na przykład akceptowane. Rosja. Tak, ale też Kazachstan, Kanada, Niemcy. Oni coraz bardziej zaczynają regulować i być tacy co do krypto, więc to też wpływa. Tylko zwróć uwagę, Łukasz, że w Europie, zgodnie z moją wiedzą, absolutnie nie opłaca się już kopać krypto przy tych cenach energii, których się spodziewamy. No, o cenach energii myślę, że jeszcze porozmawiamy, bo to mam też parę ciekawych takich spostrzeżeń. Tak. Jeszcze trzeci powód mam, dlaczego hash rate rośnie. Otóż nie było wtopy na merge'u w Ethereum. Nie wydarzyła się żadna zła rzecz, a to oznacza, że ludzie, którzy chcą, po pierwsze Ethereum przeszło na Proof of Stake, tak. Czyli jeżeli ktoś chce coś kopać, to ma teraz do wyboru właśnie te ETC, jakieś tam Ravecoiny i tak dalej, albo Bitcoina. No, tak. No i ludzie mówią, dobra, to weźmy tego Bitcoina, więc wydaje mi się, że to też może być
być przyczyna do tego, że ten hash rate rośnie. No ja trzymam się oczywiście tej jakby opinii politycznej, dlatego że lubię takie oceny. Spiskowe. Ale tak, znaczy nawet nie wiem, czy ona jest spiskowa. Myślę, że faktycznie coś takiego dzieje się na rynku niezwykłego, o czym pewne grupy interesy wiedzą i zamierzają to wykorzystywać. Ale zanim przejdziemy do kolejnych tematów, chciałbym się przeczytać kilka tutaj komentarzy. Jeden komentarz powtórzył się raz po razie, pod rząd. Kiedy post ETH na Kanze? Follow the news. Okay. Będzie wkrótce. Śledźcie. Tutaj zachęcam do tego, żeby jeżeli ktoś z Was używa Twittera, to żeby followował naszego Twittera kangowego, czy też konto Sławka czy moje na Twitterze. To jest, myślę, że zaraz się pojawi, jakie mamy konta. Zachęcam do tego, żeby lubić, tam czasami pojawiają się informacje tylko na naszych tweetach, nie pojawiają się niektóre z nich na koncie firmowym. To bardzo ważne, jak chcecie wygrywać różne konkursy. Musicie podążać za Łukaszem i za mną na Twitterze. Dobra, no to zostawiam ten temat, bo mamy w ogóle, dla tych, którzy nie wiedzą, czy coś do końca, mamy bardzo ciekawego newsa a propos Kangi, ale to jeszcze nie teraz. Dobra, kolejne pytanie, Łukasz, kiedy rynek Litecoina na Kandze? To też jest pytanie, które pojawia się, powiedziałbym, regularnie. Regularnie się pojawia. No, co mogę powiedzieć, follow the news. Na Kandze w tej chwili dużo zmian, dużo nowych rynków będzie dochodziło. O czym zaraz powiemy. O czym zaraz powiemy, ale tak, to... Okej, Łukasz, lecimy dalej. Powiedz mi, co się wydarzyło takiego na BSC, Binance Smart Chain? No trzęsienie ziemi, ja bym powiedział, bo jak Ethereum miało być cofnięte i była afera z DAO, to cała społeczność o tym mówiła, dyskutowano, negocjowano i tak dalej, a na BSC jak coś takiego się stało, to tak... No właśnie, ale to jeszcze zróbmy krok wstecz. Dlaczego, zaraz wyjaśnimy, co znaczy, że cofnięto bloki, ale co takiego się wydarzyło w sensie kryminalnym? No powiedzmy, został zhakowany bridge pomiędzy sieciami, siecią BSC i inną i wyprodukowano BNB o wartości ponad 100 milionów dolarów, a niektórzy nawet mówią, że jeszcze więcej tego było. To co ja słyszałem, to że 600 milionów, ale w wyniku tego, że próby wymiany na serwisach pożyczkowych wypłacono 100 milionów dolarów już w innych krypto. To taką mam, każdy pewnie mówi co innego. Zaznaczam, że 100 milionów dolarów to więcej niż twoja i moja miesięczna pensja. Także znacząca kwota. Tak. No i teraz jakby, żeby przeciwdziałać tej całej sytuacji, zdecydowano się cofnąć bloki. Gdybyś mógł wyjaśnić, co to znaczy cofnięcie bloków dla tych, którzy... Po prostu usunięto transakcje, które zostały zaakceptowane czy z wykorzystaniem tego haka, czyli jeżeli ktoś wyprodukował te BNB, to i przelał je gdzieś, to cofnięto te wszystkie transakcje razem z innymi transakcjami. No właśnie, czyli cofnięto historię, tak jakby te transakcje, czy ten hak nie miał miejsca, natomiast to, co udało się ukraść z innych blockchainów przy pomocy właśnie tej wymiany, no to tego się już nie dało cofnąć, bo nawet do końca nie wiemy. Że tam wygląda na to, że dużych strat nie było. Udało się jakby przetrwać. Wiem, że Kanga dosyć dobrze sobie z tym poradziła, tak. Nasze mechanizmy zadziałały tutaj poprawnie i zgodnie z moją wiedzą Kanga nie jest uczestnikiem ewentualnych strat, także dobrze, cieszymy się. Jasne. I teraz chciałbym tutaj krótką dyskusję przeprowadzić, to jest zapytać się ciebie i naszych widzów, czy jakby nie czujesz dyskomfortu związanego z tym, że właściwie to była decyzja prawdopodobnie jednego człowieka o tym, żeby cofnąć bloki. W przypadku, gdy miało coś podobnego miejsce kilka lat temu, mówię o Ethereum i o forku na Ethereum Classic, no to też musiała być decyzja społeczności. Co prawda niewielkiej, ale jakiejś społeczności. Tutaj prawdopodobnie ta decyzja wyszła od jednego człowieka albo od ograniczonej grupy, co oznacza, że Binance Smart Chain jest tak naprawdę scentralizowanym blockchainem. Zdecydowanie. To jest prywatny smart chain, mimo że Binance próbuje się tam jakoś odciąć od tego i próbuje powiedzieć nie, my już z tym nic nie mamy wspólnego, to tam osobna fundacja, osobna firma, ale generalnie to jest scentralizowany smart chain. Jeśli połączymy to jeszcze z tymi wszystkimi kontraktami DeFi-owymi,
które umożliwiają właśnie taką bardzo szybkie działanie, no to faktycznie te cofanie bloków, cofanie transakcji zacznie być coraz częstsze, no bo nie uchronimy się przed błędami w oprogramowaniu, tym bardziej, że bardzo często ono jest pisane jednak na kolanie. To w ogóle jest zadziwiające, jakiej jakości oprogramowanie jest często na blockchainie wykorzystywane, to straszne, no ale to, co będziemy, myślę, widzieli rozdział pomiędzy dwoma rodzajami blockchainów. Będą te blockchainy zdecentralizowane, które będą stabilne, może nie będą tak nowoczesne, czy nie będą oferowały tych wszystkich najnowszych funkcjonalności, ale one będą właśnie takie, jakie zawsze miały być i będą pojawiały się blockchainy takie jak choćby właśnie BSC, który jest takim wygodnym rozwiązaniem, ale ono jest raczej takim klasycznym rozwiązaniem, a wykorzystującym nowoczesną technologię. No, wręcz bym powiedział, że jest to pewna próba oszustwa. Jacek Dudzic napisał przed chwilą, że jeśli blockchain może być wyłączony, to nie jest blockchain. I to jest bardzo ciekawe. Uwaga, tak. Bo teraz zwracam uwagę na to, że dokładnie teraz jestem w stanie sobie wyobrazić scenariusz, że przychodzi jakiś urząd do Binance'a i mówi, hej, podjęliśmy decyzję o tym, żeby ostatni dzień cofnąć bloki. Jestem w stanie sobie to już wyobrazić i Binance, który próbuje się teraz ułożyć z każdym regulatorem, bo takie są fakty, mógłby się na to zgodzić. I to jeszcze idzie dalej. Czy uważasz, że Ethereum już po merge'u jest bardziej zdecentralizowane czy bardziej scentralizowane? No bardziej scentralizowane, niestety. Te kontrakty główne, na których są zgromadzone etery do POS-a, to nie znam dokładnych statystyk, ale z tego, co ostatnio sprawdzałem, to 2 konta miały ponad 40% wszystkich zgromadzonych ETH na POS-ie, więc jakby tutaj ta centralizacja faktycznie zaczyna występować i ona może się odbić czkawką w Ethereum. Choć z drugiej strony wystarczy, żeby Ethereum ułatwiło budowanie nowych nodów, tak żeby więcej osób mogło zdecydować się na postawienie swojego własnego noda, chociaż tutaj wydaje mi się, że z giełdami nie wygramy. To znaczy na giełdzie występuje zawsze duży osad środków i giełda może wykorzystywać te środki właśnie do zarabiania i stąd na giełdach mamy stakingi o znacznie wyższych procentowych wartościach niż takie rzeczywiste, jakbyśmy sami robili. Tak jest. No, będziemy się przyglądać jeszcze sprawie BSC, jednak dostrzegamy tutaj no właśnie to, że to jest taki blockchain w przebraniu, a tak naprawdę wtedy, tak jak napisał Jacek, to chyba nie jest blockchain. Tutaj pojawia się pytanie od Mateusza, czy KNF dał wam już spokój? To myśmy dali KNF-owi spokój. To jest nasz komentarz. Lecimy dalej. Łukasz... Ja jedną zapowiedź tylko chciałem zrobić, bo pamiętajcie, pod koniec naszego kwadransa rozstrzygniemy konkurs i zapowiemy nowy, także zostańcie z nami i oglądajcie. Chciałem przytoczyć tobie wypowiedź i jakby będę cytował te wypowiedzi za serwisem bitcoin.pl, także im oddaję tutaj słuszność, to oni to przetłumaczyli. Nayib Bukele, czyli prezydenta Salwadoru, wiemy o tym, że już ponad rok, tak naprawdę Bitcoin jest tam legalnym środkiem płatniczym i okazuje się, że na dzisiaj strata z tytułu inwestycji wynosi $50 milionów dla nich, tak, bo Salwador dokupywał i prezydent właśnie Salwadoru wziął udział w tej dyskusji. Okazuje się, że chyba wszystkie światowe media oskarżają go o to, że doprowadził gospodarkę Salwadoru do ruiny i on mówi tak, po pierwsze do żadnej ruiny, bo myśmy ani jednego bitcoina nie sprzedali. Czyli nie ma straty. Tak, nie ma straty. Po drugie mówi tak, i to jest właśnie ten cytat, w 2021 roku nasze PKB wzrósł o 10,3%, dochody z turystyki wzrosły o 52%, zatrudnienie o 7%, liczba nowych firm o 12%, eksport o 17%, produkcja energii o 19%, oczywiście eksport energii o 3,29%, a dochody wewnętrzne wzrosły o 37%, a wszystko to bez podnoszenia podatków. A w tym wskaźnik
przestępczości i morderstw spadł o 95%. Nie wiązam tego z Bitcoinem, ale myślę sobie, że dobrze, że to wrzucił. I dalej jeszcze Bukele mówi, to przecież śmieszne, że gospodarka, której PKB wynosi kilkadziesiąt miliardów dolarów, wy mówicie, że doszła do ruiny, dlatego że spadło 50 milionów dolarów wartości jak gdyby bitcoinów i mówi, że to była jego najlepsza decyzja, jaka tylko mogła być i spodziewa się, że inne państwa dalej będą za nim szły. Także wysyłamy pozdrowienia. Naip, napisz do nas, dostaniesz kangi w prezencie tak czy inaczej, na pewno nas oglądasz, pozdrawiamy cię bardzo serdecznie. Tak, pozdrawiamy. A tak przy okazji to powiem, gdybyśmy w 2012 roku kupili za $5000 na przykład funta, to teraz mielibyśmy funty o wartości $3750. Tak, pi razy drzwi. A jakbyśmy za te $5000 kupili bitcoina, to teraz mielibyśmy bodajże $7,700,000. To tak w długiej perspektywie, nigdy krótka, zawsze długa perspektywa. To chciałem poruszyć jeden temat jeszcze quasi-polityczny. To znaczy, zaznaczam się, że tak jak nie udzielamy porad inwestycyjnych, tak jesteśmy wolni od polityki, ale jeden z serwisów ekonomicznych dokonał oceny prezesów europejskich banków centralnych. W sensie nie Europejskiego Banku Centralnego, tylko europejskich. Strzelam, że Glapiński był na końcu. Niestety tak, ale nie był samemu, bo towarzyszyli mu prezes Białoruskiego Banku Centralnego i tureckiego. Także, ale szczerze mówiąc, mu współczuję. Jako uzasadnienie tej oceny podano to, że zbyt późno podnosił stopy procentowe, cały czas twierdząc w oficjalnych mediach, że nie ma po co podnosić stóp procentowych, bo nie ma zagrożenia inflacją. No i mówi się, że to były decyzje polityczne, że był naciskany. Zdecydowanie w ogóle prezes NBP-u, który mówi takie rzeczy, że dodruk pieniądza nie powoduje inflacji, że nie ma zagrożenia, to dla mnie to chyba na jego miejscu po prostu podałbym się do dymisji, zamiast ulegać takim wpływom, bo to po prostu sam siebie ośmieszył, nie? To jego wiarygodność jest w tej chwili po prostu zerowa. To prawda. I zwracam na to uwagę, ponieważ byłbym bardzo ostrożny a propos komentarzy wybitnych finansistów i prezesów ważnych instytucji finansowych w Polsce a propos bitcoina i kryptowalut. No bo już jedną legitymację i laurkę sobie wystawili właśnie w kontekście podnoszenia stóp procentowych i mówienia o inflacji. To tylko zwracam na to uwagę. I również ciekawostką jest to, że ostatecznie nie podniesiono ostatnio stóp procentowych w Polsce. Tak, to jest totalnie polityczne zagranie, chociaż oczywiście możemy dyskutować na temat tego, czy podnoszenie stóp procentowych dałoby jakikolwiek efekt. W tej chwili mamy już bardzo wysokie te stopy, no i podnoszenie w nieskończoność nigdy nie zadziała. Nie? Tak jest. Tylko te pierwsze razy mogą cokolwiek wywołać i to też z dużym opóźnieniem. Tam z tego co pamiętam się mówi o co najmniej 3 miesiącach opóźnienia efektu, więc zobaczymy. Dobra, tutaj mamy prośbę gorącą, jeszcze raz przypominamy, zasubskrybujcie nasz kanał, nawet jeżeli nie subskrybujecie żadnego kanału, proszę zróbcie to, dla nas to nam mocno pomaga, dajcie tutaj lajka, ale również, jeżeli zdarzyłoby się, że ktoś z was nie ma konta na Kandze jeszcze założonego, to sam proces zajmuje 30 sekund, uwaga, wystarczy wejść na stronę Kanga Exchange, kliknąć załóż konto, podać maila, i właściwie już po sprawie jest. Proszę zróbcie, to dla nas, to wspiera naszą działalność. A Łukasz, tutaj mam do ciebie pytanie od użytkownika, który nazywa się Weź to skumaj. Takie pytanie ode mnie, z jakiego powodu wypłata USDT na Kanga kosztuje $3 na sieci BEP20, gdzie na tym łańcuchu average koszt jest około $0,2. No, wynika to przede wszystkim z tego, że zarządzanie środkami na sieciach takich jak typu Ethereum, bo to jest sieć typu Ethereum, jest po prostu drogie, szczególnie tych na kontraktach i robiąc wypłatę z Kangi, my musimy wcześniej konsolidować środki z wpłacanych środków na wiele, wiele różnych kont. Także tutaj nie jesteśmy w stanie tego jakoś znacząco lepiej zoptymalizować, no chyba żebyśmy zaczęli robić to poprzez zarządzanie poprzez kontrakt, ale to i tak te koszty byłyby po prostu przerzucone na wpłacających, a my chcemy obsługiwać normalne
normalne konta, tak żeby wpłata na Kangę była jak najtańsza. No wypłata jest droga, ale przyznajmy, że $3 to wcale nie jest majątek i nie jest to jakiś olbrzymi Nie jest to koszt. skok na kasę. Tak, nie jest to skok na kasę. Mówią. No dobra. To co, wyniki konkursu? Tak, to może Łukasz wyjaśni, na czym polega konkurs, a ja już szukam zwycięzcę i zapowiedź kolejny konkurs. Co tydzień zachęcamy wszystkich do pisania komentarzy pod naszym filmem, #kwadrans z Kangą, teraz będzie 119, gdzie podajemy cenę Bitcoina w postaci 5 cyfr, bez żadnych kropek i przecinek. I to jest cena Bitcoina, jaką prognozujemy, że będzie za tydzień o 9 na Kandze w dolarach. Mamy 2 dni na umieszczanie komentarzy i ten, kto będzie najbliżej tej ceny, otrzyma 10%, dostanie tyle Kang. Dobrze powiedziałeś, 10% wszystkich lajków z filmu, tak, 10% lajków filmu, tyle Kang dostanie. Widzicie tutaj przykład, jak należy to robić, a w zeszłym tygodniu najbliżej był... Proszę Państwa, Marcin Kozimor. Marcin Kozimor, proszę zgłoś się do najbliższej kolektory i odbierz nagrodę, a ta nagroda będzie wynosiła, uwaga, dokładnie 39,8 KNG. Załóżmy, że policzmy szybko 40 razy $2, to jest $80. 400 zł. Całkiem niezłe pieniądze tak naprawdę. Tak. Także zachęcamy, żebyś wpłacił to na POSA oczywiście tak i zarabiał nowe Kangi. Tak jest. No dobra, Łukasz, czy masz jeszcze jakieś tutaj newsy? Ja zerkam swoje notatki. Mamy bardzo ważnego newsa a propos Kangi, ale może zostawmy go jeszcze na koniec. Zobaczmy, czy coś w świecie polityki się dzieje. Tak, mam tutaj jeszcze informację, że Unia Europejska w ramach przyjaźni europejsko-rosyjskiej, widząc, że Rosja zalegalizowała transgraniczne płatności kryptowalutowe, zakazała prowadzenia portfeli rosyjskich i w ogóle współpracy z jakimikolwiek Rosjanami, jeżeli chodzi o serwisy kryptowalutowe. Zgłaszamy to jako pewnego rodzaju ciekawostkę i ważną informację. Tak, no komentarz może powiedziałbym taki, że walka z wolnością nigdy nie kończy się dobrze. To znaczy stratni są wszyscy, a jednak uważam, że te kryptowaluty, jednym z podstawowych zalet ich jest właśnie ta wolność i uniezależnienie się. Teraz rządy próbują z tym walczyć, próbują nas kontrolować. Zobaczymy, kto wyjdzie zwycięsko. Zobaczymy. No dobra, Łukasz, to może myślę, że to jest... Co na Kandze może, tak, krótko. Co na Kandze. Ja mogę powiedzieć, że wkrótce będziemy mieli nową stronę Trade Kanga Exchange, także dużo się zmieni i to dzisiaj, także wejdźcie, zobaczcie, napiszcie pod tym filmem, czy wam się podoba, czy ta zmiana jest na plus, czy na minus. Bardzo nam zależy, żeby mieć jakiś feedback od was. Będziemy czytali te komentarze i może za tydzień o nich porozmawiamy, także to dla nas jest bardzo duża zmiana. Jestem ciekaw, jak zostanie odebrana przez was. No właśnie, no ale rozpoczynamy również dzisiaj pewien niezwykły cykl, który będzie trwał do piątku. Mianowicie ten tydzień jest pod znakiem metaversu w Kandze. Jak byś to, Łukasz, rozwinął? No, metaverse to jest coś, co powstaje, coś zupełnie nowego. Dużo się wokół tego tematu mówi. Myślę, że jeszcze nie wiemy, do czego będzie wykorzystywany. To tak jak kiedyś mówiono strasznie dużo o internecie i jeszcze wtedy nie było wiadomo, do czego ten internet będzie użyty. Nie było sklepów internetowych, bankowości nie było internetowej, nie było sieci społecznościowych, nie było YouTube'a, nie było tego wszystkiego, co teraz dla nas jest oczywistą oczywistością. A tutaj powstaje coś zupełnie nowego, metaverse. Swoją drogą słyszałem, że PKO BP otworzyło swój punkt w metaversie. No, ja słyszałem o wielu różnych organizacjach, które testują to. Nawet ostatnio mieliśmy dyskusję, żeby otworzyć kantor Kangi w metaversie, chociaż szczerze przyznam, oprócz takiego zastosowania zabawowego, nie potrafię znaleźć zastosowania takiego biznesowego, ale być może jestem człowiekiem małej wyobraźni, natomiast fakt jest taki, no metaverse to jest przyszłość, bez względu na to, czy nam się to podoba, czy nie. Natomiast przecież metaverse nie jest jeden, będzie ich kilka. Ciekawe, czy w końcu powstanie tak jak w Marvelu. Metaversów. Tak. Natomiast ponieważ dostrzegamy to, że metaverse jest jakąś tam formą przyszłości i właściwie nas to nawet ekscytuje, ja bym tak powiedział, to od dzisiaj do piątku
codziennie Nowy nowa rynek. para, Tak. nowy rynek związany z metaversem. Celowo nie zdradzamy jakie, chociaż mamy je przygotowane. Trzeba śledzić newsy. Dzisiaj o której godzinie zostanie otworzony nowy rynek? Dzisiaj zostanie otwarty o 13 polskiego czasu, także będzie pierwszy taki porządny rynek, nie pierwszy, bo przecież mamy metaversowe, ale to będzie taki duży projekt metaversowy. Rynek jest już uruchomiony dla naszych animatorów, już jest udostępniony, tak żeby został zapełniony, ale o 13 zostanie ujawniony. Zachęcamy do tego, żeby śledzić i może aktywnie uczestniczyć. I do czego będą notowane? Na razie zdecydowaliśmy się do USDT. Uważam, że ten cały hałas wokół Tethera przycicha. Wieszczono, że we wrześniu coś się stanie z Tetherem. Mamy październik. Myślę, że jak na razie nic nie wskazuje, żeby Tether miał upaść, chociaż tutaj ciężko prorokować. Nie wiem, czy bym się zgodził, ale dobrze, że mamy różne zdania. Natomiast do USDT, bo tak było faktycznie chyba najprościej i wszyscy to akceptują. No i dzisiaj o 13, tak? A jutro o której godzinie? Jutro o 14. Kolejny rynek znowu w czwartek o 13 i w piątek o 14. Także moi drodzy, w tym tygodniu na Kandze 4 nowe rynki. Naprawdę nieźle to wygląda. A ja dodam jeszcze jedną rzecz, że dla społeczności kantorów i lokalców organizujemy zamkniętą konferencję, która nazywa się Kanga na fali, w skrócie KNF. Jeżeli ktoś z Was jeszcze jakby uczestniczy w tej społeczności kantorowo-lokalsowej i nie zapisał się na tą konferencję, no to proszę zgłoście się do nas. Ona będzie się odbywać w Gdańsku w piątek i w sobotę. Będzie kilka ciekawych wykładów, między innymi na temat przyszłości tokena KNG. Tak, będę mówił na temat, dlaczego uważamy, że takie tokeny jak token KNG mają największą przyszłość, najlepszą przyszłość na rynku. Zachęcam do tego, żeby przyjść. Ja bardzo chętnie wszystkimi sobie przybiję piątkę, porozmawiam, bo wiem, że dużo jest opinii. No i ja też chciałbym poznać naszych wszystkich kantorowiczów i lokalsów. To jest coś, co... Tak. No, z czego jesteśmy dumni. Społeczność jest duża. Ja z kolei będę mówił o tym, czy może funkcjonować właśnie ta usługa kantorów i lokalsów nawet wówczas, kiedy banki będą blokować przelewy, bo spodziewamy się, że kiedyś to nastąpi i my stoimy na stanowisku, że tak, mamy rozwiązania w pełni legalne, takie, które ograniczają rozpasanie banków, ale to o tym wszystkim będziemy mówić właśnie na tej konferencji. No i co, Łukasz, spójrzmy jeszcze w komentarze. Ja tak właśnie patrzę, jak ludzie prorokują tę cenę, to jednak przeważa optymizm. Parę osób mówiło poniżej 19, ale dużo osób mówi też powyżej 20. No nawet 21 się pojawiło. Dobrze. Optymizm jest, to dobrze. Bardzo dobrze. No to co, Łukasz? Jeszcze raz zachęcamy do subskrypcji. Zakładania konta na Kandze. I polubienia czy lajkowania tego filmu, no bo ilość lajków pod tym filmem będzie decydowała o tym, jak duża nagroda będzie w konkursie. Także wszystko w Waszych rękach. Jasne. Dzięki, Łukasz. Wszystkiego dobrego i do zobaczenia za tydzień. Dziękuję, Sławku. Do zobaczenia za tydzień. Hej. Cześć.